Цӕгат Ирыстоны историон ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕй иу у рагон арӕнгӕсуат Зылындуар. Йӕ уавӕр ын мӕйы размӕ сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты Цӕгат Ирыстоны хайады уӕнгтӕ. Куыд разынд, афтӕмӕй объектмӕ ӕвӕстиатӕй хъӕуы ӕргом аздахын. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад, хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ бархионтӕ иумӕйагӕй сарӕзтой сыгъдӕгдзинады зиу. Семӕ абалц кодта бӕрнон кусӕндоны специалист дӕр. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Зӕронд арӕнгӕсуат Зылындуар у федералон историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзт ӕрцыд астӕуккаг ӕнусты. Абонмӕ ма дзы баззад фӕндаджы хай, йӕ сӕрмӕ та хъахъхъӕнӕн мӕсыг. Историон комплекс ирдӕй ӕвдисы, хохы цӕрджытӕн куыд ахадгӕ уыдысты фӕндӕгтӕ, уый. Фӕстаг азты объектӕн йӕ уавӕр зӕрдӕхсаинаг сси. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы объект у Алагиры районы историон цыртдзӕвӕнтӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр. Абон дӕр йӕ бынаты кӕй лӕууы, уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Уӕлдайдӕр, зӕххынкъуыстытӕй тӕссаг кӕй у ацы ран, уый хынцгӕйӕ. Рагон фӕндӕгты арӕзтад куыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл уыд, уый дӕр ирдӕй ӕвдисы. Нудӕсӕм ӕнусы ног фӕндаг куы сарӕзтой, уӕдмӕ ацы комплексӕй пайда кодтой. Йӕ кӕцыдӕр хӕйттӕ нӕ бон фенын нал у, фӕлӕ ма дзы цы баззад, уый ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕнын хъӕуы. Объектмӕ ӕвӕстиатӕй ӕргом аздахын кӕй хъӕуы, уый сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц, нӕ республикӕйы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм. Мӕйы размӕ абалц кодтой Алагиры районмӕ дӕр. Сфӕнд кодтой объектмӕ базилын. Комплексӕй ма цы фӕндаджы хай баззад, ууыл бӕлӕстӕ ӕрзадысты. Сӕ уидӕгтӕ историон объектӕн хӕссынц стыр зиан. Бӕлӕстӕ акалынмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттимӕ абон ӕрбамбырд сты хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры министрады минӕвӕрттӕ. Нӕ фӕсивӕдимӕ абон сӕмбырд стӕм, цӕмӕй йыл гыццыл бакусӕм, басыгъдӕг ӕй кӕнӕм, мӕнӕ ӕрдзы уавӕртӕ хъыгдарынц, кӕм къӕвда, кӕм мит, стӕй бӕлӕстӕ йыл рӕзын куы райдайы, уӕд уыдон халынц йӕ дур ӕмӕ кӕны уӕд ацы объект хӕлгӕ. Цӕмӕй ма хӕла, уый тыххӕй нӕ фӕнды фӕсидын паддзахадмӕ, стӕй Уӕрӕсемӕ дӕр, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой ацы рагон культурӕйы памятникыл хъӕуы бӕстон бакусын, цӕмӕй мах дӕр куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй баззайа. Ацы объект ис фӕдзӕхст бынаты. Ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттӕ йӕм цӕуыны бар нӕй. Уымӕ гӕсгӕ куыстытӕм сӕ цӕст дарынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты кусджытӕ дӕр. Иууылдӕр куыстытӕ, цӕмӕй мӕнӕ ссыгъдӕг кӕной исторический памятник. Уыдон согласован сты иууылдӕр заповедникимӕ. Заповедник администраци радта добро, цӕмӕй ссыгъдӕг кӕной мӕ адӕм уыной уыцы рӕсугъддзинад, уыцы бахъахъхъӕнӕндзинад. Вот. Иууылдӕр мӕнӕ цы акалой, цы ныссыгъдӕг кӕной, уыцы лесорубочные остаткӕтӕ уыдзысты ласт за пределы заповедника. Сыгъдӕгдзинады зиуы архайджытӕ се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл. Объектмӕ базилын хъӕугӕ хъуыддаг у. Хъуамӕ йын бӕлӕстӕ зиан ма хӕссой, стӕй туристты бон дӕр ӕй фенын уа. Фӕлӕ йӕ ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй бынтон ма фехӕла. Уый та ӕнӕбӕрнон специалисттӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕй гӕнӕн нӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ дарддӕр дӕр сӕ цӕст дардзысты ацы объектмӕ, стӕй бацархайдзысты, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуой. Ахӕм стыр ахадындзинад цы историон объектӕн ис, уымӕн сӕфӕн нӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.